and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Nowadays, to see something, all you need are a few keystrokes and you got it. But as we all know, nothing beats seeing sights in person, especially if it's all under one roof, like our own National Museum of Fine Arts. The structure itself has a rich history, but that's for another time. Ang National Museum of Fine Arts ay matatagpuan sa siyudad ng Maynila. Dito makikita ang koleksyon ng mga obra maestra ng ating magagaling at tanyag na mga artist, tulad ng illustrators na sina Liborio Gatmonton at Larry Alcala. Naroroon din ang mga larawan na kuha ng iba't ibang magagaling na Pilipinong photographers. And of course, the treasured works of legendary artists like the Spoliarium and the Parisian Life by Juan Luna, La Iglesia contra el Estado ni Felix Hidalgo, The Filipino Struggles Through History ni Botong Francisco, Mga Manok and Farmers, both by Vicente Manansala, and so many more. Get immersed in our beautiful culture of arts by visiting the National Museum of Fine Arts today. Yan ang Pinoy Kultura, because our culture is cool. Garantisadong solusyon at aksyon ang handog sa iyo ng Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot kamay na. Game. One, two, and... Paatuhon, balikat, ulo, kita, puwetan, baywang at sus. Huwag mong titigan ang hindi sa'yo at maging disenteng tao. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin, dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalaga. Mahahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Hello, mga kasugbong. 8 minutos na nakalabay alas 4. Musta iyo? Ano iton iyo ginkakabisihan yana nga kulop han Martes, Pebrero 17, nga New Year, Chinese New Year. Ginseselebrar hiton aton mga Chinoy brothers and sisters adton New Year. Salit pula dida hiton aton kalendaryo ngan waray pasok. Holiday. Didi ha amon nga syudad han Borongan, at the moment, as in, okay pa sa all right iton amon weather. Sana tuloy-tuloy na ini nga maupay nga panahon. Dalikyat kita nga kinadto ha downtown. Ay, damo it nanmamasyada. Pero gintuturoy adton lindong nga didi ha amon nga syudad han Borongan. Usa iton amon mga landmark nga mga lugar an didi ha Tilang nga nalilindungan hita ada nga acacia tree. So, damo didto an mga young ones. Nga nagragrasyahan han lindong ni acacia tree. Ngan sugad man daman didi hiton atubangan hit City Hall, aada adto Narra tree. So, may-ada mga young ones nga nagpa-practice. Oo, kay holiday man yana. So, ira in higayon kun ano may ta ira mga extracurricular activities sa school. May-ada nira mga pasalida o kaya may nira mga pa-contest. So, yana adton ira pag-practice. Di ba? Basta maupay iton aton panahon, damo talaga adton aton naakumplisar. Adton aton mga ginhunahunaan nga pagbubuhaton, aton talaga nabubuhat. Gawas na la in HUBYA. May balita ako nga daliwat adton aton mga kasugbo nga mga parapangisda. Musta iyo? Nagsagunson matan hini an mga paabiso han aton mga kasugbong han Coast Guard, an sugad dinhi ha aton nga Eastern Samar. Siyempre, hadton ilarom hadton ira jurisdiction. Di ba, nagsuyson at adton mga pagsuspenso han pagnanabigar, pagbiyabiyahe hadton mga sakayan pandagat. Okay, mamadlis man at hiya, mahangin, makuya, maliya adton aton kalalawdan. So yana, kaka-arangkada dadarman man kami ta iyo livelihood. And ingat-ingat. Okay, danay it bisan maupay it panahon, danay na tigda mag-alboroto. So, hirot gihap kit, mga kapatid. Para diri naman kami ura-ura nga sablukon. Di gad kuno ati sabluk, basta may ipapalit sandrunggan da may ta presyo, palapos man in alimpupuro, diri naman maarapeng it magasaoy, it manipis ita wallet. Ay, kumusta daman adton aton mga kasugbo nga mga parag-uma? Ilabi na adton an ira mga ginhuhunahunaan han hadi nga pagmalakat tikang na hadton ira paggarden ug pagpahiluag han ira mga garden, pananom hin dugang pa nga mga utanon. Nga sige sana higrasyahan it, ipangamaya ta na la it kan dear God nga aludnongan it nga aton mga ginkakabisihan nga mga pagkabuhi. Balita, bisa kami super okupado. Uy, kumusta daman an aadto hiton naglilibang liaw didto hiton aton magbaysay nga mga baybayon, mga beach? Ano na kuno ati nati kakulop na. Wara pa kami kuno pagtatakas, paglinug-umon. Balita, bisa kami hit bisi-bisihan, updi kami niyo didi ha istasyon DYES, adton iyo mga kapamilya. Didto an aton paglayag ha kalarakan ha kusugbo nga kahanginan yana nga adlaw han Martes, Pebrero 17. Di nga la sasabuton, matatangpos na daman nga bulan han Pebrero. Iyay, naghikag ka kuno, ate. Uy, balitaw kay buwas, panburing na, Ash Wednesday. Di na la it sasabuton, magsisimana Santa na. Uy, adi, Jeremy Ubalde, good afternoon, ate. Kaupay hit panahon didi ha, thanks God. Uy, adto hira ha Barangay Mabuhay kan Avid, sugad man didi ha amon liwat nga side. Bisan ngani pagpasyada naton ha downtown, an aton mga BFF didto nga ginhirigtapo, mag-upay adton kangisi. Ay, na naman ka marereklamo, ay ka mapaso. Bangin dumurat it pagbubunok. Nasa niya didi may pa iya mga pa-heart, sandurunggan. Shout out kam didi. Namamati hit programa, ate. Hi Ate Ningning. Oh, yes, Ningning. Maupay nga afternoon. Kay aton ini pangamay na makagarahom nga magtuloy-tuloy na in nga maupay nga panahon na kay tigtoy naglabay tikang pa maathan Disyembre, Enero, Nobyembre pa ngani. In suysunat an maraksot naton nga panahon. Kay bisan la ultimo easterlies, nagdadara na hin mga pag-uran. Asya pa hi shear line, tapos may pa hat mga tropical depression. Agoy, sige, basta magpabilin na la kita nga laging handa. Always preparado and resilient. Balitaw, thank you. Jeremy Obalde, musta you? Didi ha Mabuhay Can-avid, didi ha Can-avid, sugad hita Dolores, tapos Quinapondan. Bisan ha oras, sigluag hin ita ira mga umhanan hin humay. Sige pa, parayan ito, grasyahan it nga aton mga ginkakabisihan. Sugad man daman hi kami nga mga kawani ni Mano Gobyerno. Okay. Kita tanan, tagan kita ni Lord God hin bugway nga panlawas. Uy, thank you ngay-an. Adton pag-greetings didi ha aton, han aton BFF nga Consi. Happy Lunar New Year! Nasiring didi, may the year of the horse bring you the strength to overcome any challenge and the speed to reach your goals. Wishing you a year full of growth, health, wealth, and happiness. Thanks much, Consi Pikoy. Adi pa hi Jod Rapada. Aadi po ak, nahigda. Nanmamati. Inay, inay, hay nanim dinangatan, nanim pag-travel time. Chikadora na yung ate. Thanks so much. Yes, magsi-share kita hin good news. An mga ginkakabisihan ngan pagkakabisihan adto naton mga kasugbong. Yes, mga kawani ni Mano Gobyerno, ma-share kita, ano, hin mga public service announcement o yan to naton mga kapatid didi naman ha Sabang, Surigao, kanda Ate Cha, makaka-experience hira tomorrow hin brownout. Tapos, ito, diri naman damin maupay nga paabiso ha hit BFAR. Nagapapabilin la gihap nga apektado iton red tide adton Matarinao Bay. Yay. And didi ha amon nga syudad han Borongan, ini arangkada iton, di ba, kanina Info Centrum, may-ada pagtagabalita medikal nga gintalakay hiyo Ate Pen with an aton Kuya Sherwin Aquino han PhilHealth. O, didi naman ha amon nga syudad han Borongan, padayon nga iaarangkada hiton City Health Office adton medical consultation didi ha amon nga Sabang South. Asya pa, bisan ngadto hit mga tagsusurok, didi ta mga higrayo nga mga barangay, gindudumaraan hin medical consultation. Asya pa hi kami didi ha Sabang South nga Carline barangays, tomorrow po in hiya. And buwas Panmuring na. Yes, ate, pa-update po ak hit hinabo ha Borongan City. Uy, didi aton nga syudad han Borongan, maaliwalas it panahon. Nagpapabilin nga mga gwaping ngan magbaysay, sugad han aton iginirigtapo didto naman ha plaza. Balitaw, bisi-bisihan adton mga young ones, damo adton mga nagpa-practice, nag-ensayo dida ha Mayor Luis Capito Cultural Stage, may nasirong han lindong han Acacia Tree, didi ha Tilang, Murawan Park, sugad man didi han bungsaran han City Hall. Mami ka man la hit, as in, fortune talaga it hiya. Portunado kita nga may ta pa hit mga kakahuyan didi hit at plaza. Kay kun wara, ilabi na nga sugad hit magpapakitang gilas ni Mister Sun. Gintuturoy ta talaga it lindong, mapait hiya kay libre. Libre, diri makonsumo hin elektrisidad. Pero di naman, an aton naman ig-share, samot-sari in nga aton ig-share. Sugad-sugad kita ini nagsisiso. May good news, may diri naman gi good news, eh. Eto, diri maupay nga balita ngadto naton mga motorista, sugad hit adi hit kalayo nga pamirik nga gwaping. Hit aton didi kasubo nga master control, an aton super taking engineer, hi Kuya Alcuin. Ba, Alcuin, dudugangan ni mitim budget hit pagtaga gasolina kay may-ada paabiso adton aton mga kasugbong ini nga nagninegosyo hit, nagbabaligya hit petroleum products. Nagpatubig ka na han im motor, uy, increase daw gud yana nga Martes. Di ba usually kada Martes, asya it pagkakamay-ada hin price adjustment it petroleum products. It's either nahitaas o naubas. So, pa hit aton mga kasugbo nga Southern Leyte, nakunhod. It ginagamit naman hit pagpuriga adton LPG every month da may tiya nagkakamay-ada hin price adjustment. Ngan han yana nga Pebrero ba, hinitaas naman. Sandurunggan. Shout out na la po, ma'am, didi ha Baybay 1, kan Sir Dante, taga Pepsi. Yay! Ito, di nira pinangunguhaw. Ay, may na nira soft drinks. Asya na may tupod pa jud, ano, an sini nga drink moderately. Bisan kon soft drink. Sige. Ay, maupay tiya nga padis ita soft drink. Ito, nilabi na adton mga nag-i-snack yana. Pero hikarami nga medyo bawal na han mga sugar-sugar dyan. Giniihap-ihap na it nga mga pagtaga-sukros. Oh, magakuan la na, naliay na. Dara nga nasukot na adton aton lawas. Ano aton pahinumdom han aton mga Lola Bells? Sige kuno nga nautang. Ito, sinusuktan na. So, hinay-hinay na. Kuan na la, malanhod na nga tubig. Ano kinahanglan imnon? Uy, 22 minutos na man an nakalabay ha alas 4. Yay, may naton ngay-an yana, BFF nga nagbe-birthday. Wara man pagpaabat nga aton my friend FB. Ano, okays na, ano, Bugto Rudy. Nadulhan na gihap kam dida Kampisaw. O, yana adto niya birthday. Iyo, Kuya Rudy Amasa. Sugad man hi Mana Iday Birus. Uy, adton ira pag nag-host adton birthday celebration ni Ate Iday hi Mark Castillo. An aton birthday ni Mamita Iday Biros and better half ni Mano Dumi. And we in this daman, ini mo ila, an Lunes adto niya birthday, asya gad nga marisyo kam, sana nakapit ak didi ha Borongan City Traffic Management Office. Pero kay dagi kag madamang kita ha, kay mauurhi na kita pagtimpaog hadton gintumarang sesyon an mga magbaralaod an syudad ngani lakip iton hiton aton ig-share yana nga afternoon. Uy, nahabol didi, Ate Jennifer Golmatico. Thanks much, baying hita, yato. May pa hi emoji hiton pagtaga Chinese New Year. So, nagbe-birthday naton yana hi Mamita Iday Biros, sugad man hi Bugto Rudy Amasa, didi naman ha Kampisaw. Ngan tanan han mga nagbe-birthday yana nga adlaw ha, kami in nag-greet ha iyo. Didi naman hiton istasyon DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Hin malipayon nga pagsalin-urog adton iyo kumpleanyo, dida la kam kay mag-share kita hin mga good news. Uy, an iyo good news, Jennifer, coming soon na. Di na mag-iiha. Wait na lang ng kaunti. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, kupiay nga butang, an akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Yes, may-ada pa kita 34 minutos antes an alas 5, siring pa naton BFF. Atoy birthday ngani nim sisingba ngan tataod hin kandila. Yes, so, labi na it, damo na it himbatian nga dalugdug, sugad na la hit kasimple it selebrasyon. Basta makapagpasalamat na kan dear God adton mga blessings. Ayos na. Makadi kita adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Uy, parehas han kanina. Nasugad hi PAGASA han kanina han 5 AM. Ngan han yana liwat nga alas 4 han kulop nga ira gin-share dida hadton ira official FB page. Uy, nagtutuno ngan han igin-share da man nga pagtaga-weather outlook hiton amon didi Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office ngani adton infographics. Gin-share hi Kuya Alquin, good news po iti, kay nasiring hi PAGASA, wara nira namomonitor nga low pressure area within the Philippine Area of Responsibility. So, waray mahuhurma nga raot-daot. Ngan sugad han kanina, nasiring hi PAGASA in, eto, niya ginsasabi didi, tibway ta in pagtamdan para diri kita ma-wrong mistake. Kan yana nga alas 4 han kulop nga ira iginpagawas nga pinaka-latest nga weather forecast, nagpapabilin nga apektado kita han easterlies, asya ini iton weather system. It kaudgan nga parte, kadam-an nga parte hiton aton nasod. Whereas didto ha Northern Luzon, northeast monsoon. Salit siring ni PAGASA didto ha Cagayan, aton didto mga arisgaduhan nga mga kapatid, nga mga himunanom. Diri sugad dinhi ha aton. Nga sigot, ano, kasigutan it nasalir. Cagayan and Isabela, cloudy skies with rains, dara kan northeast monsoon. So, ginpapatagam didto an aton mga kababayan hiton posible mahitabo nga mga tigda nga pagbaha ha panahon, ilabi na it mga prone na nasabi nga mga peligro, kadelikaduhan, ilabi na hin magpupupudos. Uyoy, pupudos. Tapos la kita pag-atipungahon. Nakaka-stress bawat nga pupudos, san hadi. Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, the rest of Cagayan Valley and Aurora, medyo maaramdaman dida ira, pero mga pagtarias la. Panagsa nga mga pagtarias adton ira maeksperyensyahan. Gratis la gihap ni northeast monsoon, pero waray naman daw siring han PAGASA makarimadima nga epekto. Ha Metro Manila, ngan sugad man dinhi ha aton, and the rest of the country, medyo maaram iton aton kalarakan, sugad dinhi ha, pero diri naman nagdididilmutok. Asya nga maliwalas iton aton panahon. So, adton mga nagcha-charge an ira mga solar panel, so, parehas liwat, ano iton aton mga solar lights sa kakalsadahan, masunain. Kay an dida man nga wara pagpapakita, Mister Sun, uy, mada, kun dida man hiya ano, it maaliwalas. Partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms, dara han easterlies. Again, ha panahon ngani, oo, during severe thunderstorms nga magpupupudos, ginpapahimatngon la gihap kita han PAGASA nga magin mabinantayanon kita. Ilabi na adton mga lugar nga sagmi mahitabo in mga tigda nga pagbaha ngan hin pagtuno. Pero antes hiton, Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo. Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng PAGASA sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyales ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng ibayong pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Disaster Watch. Yes, adto nga pagtaga disaster watch, pagtaga red, orange, yellow nga mga rainfall warning. Nagdiaton it naeksperyensyahan san durunggan. Dida adlaw, ano, nga adi kita yellow, nga dira man kita orange, hasta ngadto ha red nga rainfall warning. Laging handa kita. Ngan yana ini nga aton maupay nga panahon nga naeksperyensyahan aton ini ha Ichiris. Ngan magin mapinasalamatan kita kan Lord God. Yadi Marso 5, good afternoon, ate. Pa-shout out kan Mana Edith Achas. Iyay, Mamita Edith. Birthday niya yana. Happy, happy birthday, Mamita. Dak nagsasayop Marso 5, didi na ano sa Sabang South. Ipadayon naton adto nga pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA nga di na kita adton pagtaga coastal water condition. Ay, di na ya aton. Iyay! Naglubad main han kanina. Nasiring dida may PAGASA, moderate to rough. Pero di hamak mas maupay na in kay nira pagtansya hit balod 1.5 to 2.5 meters, di sugad han hadi nga naabot matin tag 4.5 meters. Iyay, bas usa na matin, haros usa na sobra hin usa ka palapag, usa ka story o single story nga building. Di ba, usually it usa ka story nga building, usa ka andana, in haros iti hiya pira, 4 meters, ano, mga inhenyero ha sibil. Northern Luzon, moderate to rough, 1.8 to 3.1 meters. It posible hin kaitas-un hit balod. Tapos, eto, hangin amihan la gihap iton direksyon hit hangina, northeast. And eastern sections hiton iba nga parte hit Luzon, sugad dinhi ha aton ha Visayas ngan Mindanao, mabalod, moderate to rough. Ugaring maupay kay gin-ibanan hin talalihan PAGASA iton ira pagtantya han kaitas-un han balod. Whereas the rest of the country nga coastlines, light to moderate, 0.6 meter to 1.8 meters. Hala, nga dihit pagtaga tuno dihit adlaw. Oh, 6:01 yana nga evening, ita iya pagtunod ni Mister Sun. Di ba, na di yan, Disyembre, ada pala 5:30. Yan, natago na hi Mister Sun. So, diretsyo nagsisisirom adton aton kakirilpon. Ngani, di ba, kay maaruma atan hadi, bubunok, diretsyo nagsisisirom an world. And tomorrow, it iya sunrise, pagbunias ni Mister Sun is at 6:19. Ato pagtagapanahon la gihap, didi na mahit kondisyon hiton aton, ito, hiton aton mga coastal waters, di ba? Hiton aton coastal waters, adto it mga kababakudlan, surok ta it hin mga igsurura, ito dinhi ha aton, uy, wara pa maing kabubulkas. Asya la gihap, nagpapabilin la gihap nga, eto, an dinhi ha aton, ginpapailarom la gihap hin shellfish ban adton Matarinao Bay. Base ini adton pinakaurhi nga red tide advisory han BFAR dinhi ha aton. Uy, adton aton mga igsurura. Adton puruton. Ito pa damay na Matarinao. Pag sinabi nga Matarinao, didto it ha General MacArthur, Quinapondan, Hernani ngan Salcedo. Kay manriko talaga ini hira hin mga seafoods. Nasiring didi hi BFAR Eastern Visayas, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Nagpapabilin la gihap ha ilarom han shellfish ban an Matarinao Bay, dinhi hiton aton probinsya han Sinirangan Samar. Pag sinabi nga Matarinao Bay, buot sidngon, sakop hit an baybayon hiton General MacArthur, Quinapondan, Hernani ngan Salcedo, dara daw gud ini nga nagpositibo la gihap ha red tide toxin adton mga shellfish meat samples o sample han mga unod hadton mga puruton nga ginkolekta hini nga mga kadagatan. Sanglit, dara hini, mahugot nga igindidiri adton panguha, pagkaon ngan pagkolekta hin ngatanan nga klase hin puruton o shellfish, lakip pa adton hipon tikang ha nasabi nga mga kadagatan. Tikang marasa na man la hit nga mga puruton. Adton may sihi, ano pa hiya, adton tuwad. Tapos, it nga dalu-dalo. Mga magrasa man ini hiya. Tapos, riko kaya hiya hin mga minerales. Pero, mga kapatid, pagkayana, magkukuan la anay kita. Magpupuasa la anay kita hin puruton, ilabi na kay siya pa daman it damo hit seafood, sini nga puruton, dinhi ha nasabi nga mga kabaybayonan, adto ha Matarinao Bay. Bisan na, it sunod nga paabiso ni, ano ini, ni BFAR, in mabulkas na daman ini hiya, iyay. Pero daw la it ano nga sugad dihit. Sige, mapakiana kita hiton aton my friend nga tikang ha BFAR nga adi na konektado hit LGU Borongan. Kay ano nagkakamay-ada hin red tide. Sige, tapos nasiring didi pa, dugang hini nga pa-advisory ngan BFAR. Adton isda. O, sige, diri gihap kita mag-ano ini. Diri gihap kita mag-advance hin pagpuasa. Adton isda, nuos, pero mga mahal man it presyo san durunggan. Adton isda, nuos, pasayan, mga magrasa na main, pati it presyo marasa. An isda, nuos, pasayan ngan masag, nga tikang hini nga kadagatan, in pwede naton igkonsumo. So, pwede, ano, hiya adton isda, nuos, pasayan ngan masag. Basta diri la pwede naton ikonsumo adton mga puruton ngan hadton hipon. Pero an isda, nuos, pasayan ngan masag, in pwede naton igkonsumo. Pero adi an kondisyon, pihuon naton nga presko, diri butod. Tapos, kun aton it paglilinisan, diri adton minamadsik nga paglinis. Ano, burara nga paglinis. Kinahanglan tuhay an aton paglimpyo. Kinahanglan adton lamang loob, sugad han tinai ngan hasang. Kinahanglan tatanggalon ngan hugasan hin maupay. Nasiring pa didi, gamit in running water. Nga kay para ma-sureness nga protektado liwat kita hiton aton maupay nga panlawas. Igindidiri adton panguha, pagkaon ngan pagkolekta hin anuman nga klase hin puruton Laki pa adton hipon, dida naman ha Matarinao Bay, tungod nga nagpapabilin la gihap nga positibo red tide toxin adton shellfish meat samples. Ginpailarom hin pag-eksamina, pagsusia nga nakolekta han nasabi nga kadagatan. Yay, pagtaga-brownout naman, nasiring didi hi Melco, didto kanda Ate Cha, kaka-eksperyensya hira hin brownout. Mataud-taud pa daman nga brownout. Ni, haros maghapon. Tomorrow, buwas, Pebrero 18, Wednesday, Ash Wednesday. Makaka-eksperyensya hin brownout adton aton mga kasugbong. Special mention hira, hira pa gud la Sabang, Suribao, didi ha syudad han Borongan. Dara nga, adi, ano an rason? An Isamelco, magdudumara hira hin pole rehabilitation. Nasiring didi, naka-parenthesis, open secondary line. Dara hini nga ira aktibidad, mawawarayan anay hin kuryente an aton didto mga kasugbong. Magba-brownout hira tinikangan hit alas 9 hit aga ngada hit alas 4 hit kulop, mataud-taud. Pa-PS didi nga pahinumdom han Isamelco, nasiring didi, ini nga ira pagtratrabahoon in pwede matangpos hin agap o temprano kay san igintasar nga panahon. So, pwede mahuman hiya antes hiton alas 4 hit kulop. Salit, kon mahuman antes hit alas 4 hit kulop, in mahibabalik dayon adton kuryente antes pa hit alas 4 hit kulop. Salit para malikyan in anuman nga disgrasya, ngatanan nga higayon aton i-consider nga iton linya permi hit may nadaloy nga kuryente. May-ada man hiwadol nga mga electrons and protons. So, buwas in. Ay, kandiyo Ate Pearl Basilga, brownout ha ira tomorrow, 9 a.m. to 4 p.m. Wara pa in bababusa ha nga paanunsyo kay danay da mait tigda nga kinakanselar hiton aton mga kasugbong, igin-rescue, ano, adton ira mga paanunsyo hin power interruption. So far ini, wara pa man nira ika-cancel. So, posible it hiya mahinayon tomorrow. Ngada han aton mga kasugbong nga mga trike drivers, ug hiton aton didi gwapito nga ka-partner, Master Control, tagkonsumo da main hiya hin gasolina. Diri yana maupay na diyo kang isi, kay tinapo kami hin pag-umento hadton itinitibog hit iyo motor. Sinselyo ang Ay, labi na hini an aton mga kasugbong nga mga trike driver. Di base didi han paanunsyo nga aton nahikay han magkaiba-iba nga mga news networks, mga mantalaan. Nasiring nga adton gasolina, umentado hin 1 peso and 20 cents. 1.20. An diesel naman, 60 centavos. Kerosene, 60. Pero dida syudad han Borongan, haros waray na nagbabaligya hin petrolyo. Kaya, syempre, didi yana, ha aton, bisan ita mga silid nga mga barangay, di na man hira nagpipetrolyo kay may naman nira, ano, in linya hit kuryente. Iba nagpaka-solar panel. So, asya in an tinapo ha iyo yana nga increase han petroleum products, labi na nagamit han gasolina, 1 peso and 20 centavos, an diesel naman, 60 centavos. Kabantay ha magkulop nga sudoy-sudoy. Uyo, nasiring didi nga balita, ika-unom na in. Gasoline prices up for sixth straight week. So, unom na ka semana nga dire-diretso adton pag-inumintuhon. Ikaunam na nga semana niyan nga Tuesday. Ala, ano dada may an rason? Dara hit diri mutang nga pagtaga supply hiton pamilya, may pagkaon, marig-on nga kabubuhay. Haros tanan nga mga petroleum companies, Chevron Philippines, dati Caltex, Petron Corporation, Seaoil Philippine Corporation, pati pa an Philippine Shell Corporation. Siya iton ira price hike, 1.20 han gasoline, 1 peso and 20 cents diesel naman, ngan han petrolyo in 60 centavos. Kaina-ina nga maagahon. Ano an rason again? Makakatagamtam tikain ka man, baskugan kusog, basta. Ito na diri mutang nga pagtaga, ano ini, very estable nga, sa pa, uncertainty. Ita mga iristorya didto na mga Middle East, particular na Iran, pagtaga nuclear nga usapin. Babawion pag-ulbot presyo han krudo. Sige, kay wara ta mahin dinhi, wara ta mahin mga atabay hin crude oil. Nadepende man kita hin langyaw, partikular na didto ha Middle East. Uy, nakuha naman kita hin dinhi naman ha Brunei. Kadagmitan naman ha Southeast Asia. Kasagaran tikang talaga hiya ha Middle East ito na supply naton. Tatawag. OPEC. Kinaruruyagan han mga katawhan, tricycle driver han Eastern Samar, buotan ngan andam paglalauman. Aton organisasyon han mga petroleum exporting countries sa OPEC. Iya kinahanglan para han kadam-an, tricycle driver. Pwede naman kita hin pagtaga good news. Buwas, didi ha amon na syudad han Borongan, na Sabang South, ikami adton nag-schedule hadton City Health Office, an lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ipinagi an City Health Office. Base ini hadton paanunsyo, didi naman hiton amon apektadon nga konseho han barangay. Para han mga igkasisabang na ni Ate Sok, magkakamay-ada dida hiton aton barangay hin medical konsultasyon. Ada ini pagbubuhata hiton aton covered court. Covered court nga matatandasan hin langaw. Dara nga malinis. Medical consultation ha Barangay Sabang South. Salit an mga sabangnon, gin-invite kamo. Pagpakabuhi an tricycle. Medical consultation, serbisyong medikal, abot kamay sa barangay. Okay, kakadam na hiton aton bungsaran. Tomorrow in hiya, Wednesday, Pebrero 18, ada Sabang South Covered Court. An mga aktibidad nga pagbubuhaton, eto na, mga sugar-sugar dyan. 6 AM to 7:45 AM, magkakamay-ada hin capillary blood glucose taking. Hulasan nga pagkaon. Alas 8 onwards, eto, blood pressure, height, and weight taking. Uy, an aton dida mga kapatid. PhilHealth profiling, medical consultation, magkakamay-ada pa hin dental consultation and extraction. Uy, paniko. Tapos, health education. Eto, maupay nga pagtaga health education. Health education, tapos, the health education, pagtaga oral health and schistosomiasis. Yes, iton aton pagtaga-oral health, pagtaga-ngipon. Kinahanglan naton it ginpapalangga it at ngipon. Kay bisa pa it hin di naton ginpapalangga, masel it at ngipon. Bisa pa kita tikaon hit nga mga nutritious nga pagkaon, diri kita kakakaon kay masel man it at ngipon. Apektado iton aton maupay nga panlawas. Ito, health education, matutok ha pagtaga-oral health and schistosomiasis. And paghisgutan liwat adton mga pa-update han libre medisina program. Tomorrow in, didi naman aton katiruhan yana, sabang saot nga medical consultation. Kaya na di, kinita kita han post, ano, han aton mga kasugbo nga City Health Office, ngadto ha mga sulod nga mga barangay. So, aton katiruhan tomorrow, didi ha Sabang South. So, ginpapahinumdom adton mga sabangnon nga pagpahimulusan adton mga serbisyo nga gin-offer hini nga medical consultation, serbisyong medikal abot kamay sa barangay. Basta pasahian. Bisan pa ha kagab-ihon, an hagulong. Dang waray hin favoritism ha, yun. Ay, kasi ko damay sabangnon it adto nga picture an ginpapakita ni Kuya Alquin. Hi Consi Zen Gasa, yadto an nag-preside adto an naglabay nga sesyon, an mga naglabay nga sesyon, kasi na iton amon didi ha syudad han Borongan, acting city vice mayor. Thank you, Kuya Alquin, hit pa-picture. Yana hi Consi, hi Doktora Ana Katrina Anak Tasada. Hi Ate Myra Jel. Hi City Legal Officer, Tatay Tinoy Celestino Cabato. Nag-share it hiya hadton pagtagalegal nga mga usapin nga igkarigid sayod hadton konseho. Kon diin dida han ika-34 nga regular session han Sangguniang Panglungsod, gin-approve hadton konseho adton 2026 annual budget han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan in the tune of 1.6, sobra hin 1.6 billion pesos. Then, hain kun it hiya? Ate, expected hin adton sobra 114 million pesos tikang han malilikom nga local revenue han LGU, samtang sobra naman hin 1.5 billion pesos adton gini-expect nga magigin NTA, National Tax Allocation, adton city. And waray la paghulam-hugama. Kuan kaya yan, tikang atan Disyembre 23, asya ba, not memory recall. Nga pagtinuhay, pagtalakay, pagpino adton nasabi nga budget. Kanwat gin-adjourned han SP adton ira pag haros at mag-December 23, nag-Enero, uy, haros mag-December, January, February, haros magduha ka bulan adton pagtratar, ano, adton konseho han nasabi nga budget. Tapos sa naglalabay nga sesyon, han 33rd session, that was a Friday. A Friday was 13. Yeah. Again, calendar na liwat at hiya, dida naman han order and calendar of business. So, hadton nga konseho kon diin gin-approve hiya second reading. May-ada adto hin pasiuna nga deliberasyon, ngan iginpadayon an pag-deliberate hadton konseho han Lunes na nga sesyon ngan na-approve na an nasabi nga budget. Maupay nga pamahupahon an pamilya. 13 na hi calendar. Dida han order and calendar of business. I think kun di kita nagsasayop na hadton February 6, adton ultimo nga adlaw han pagtrinatar hadton konseho nasabi nga budget. That was a Friday, kun diin gin-adjourn an haros maduha ka bulan nga pagtalakay, pagtagad han konseho hini naman nga proposed. So, di na it hiya proposed, kay budget na, 1.6 billion pesos nga 2026 annual budget han siyudad han Borongan. Kadam-an, tricycle. And speaking of magtaga-budget, adton mga barangay didi ha amon nga siyudad, mga council, ano, barangay council, laki pa adton mga SK council, mga risgaduhan talaga iton aton mga SK. Pagpagkitang gilas kam. Driver han East. Kasi niyo bagets iton aton City Local Government Operations Officer, hi Attorney Jansen Delantar. Ito, dida nasabi nga sesyon han Biyernes, damo nga mga SK Council ngan Barangay Council adto nagpaparipaso hadton ira budget didi naman ha konseho. Ngan antes pa ini nira i-submit nga ira budget didi naman ha Sangguniang Panglungsod 2026 annual budget, in ginripaso na damain hadton City Budget Office. Haros asya na gud it hiya. Annual budget, ha, eto, han kanan SK, pipilitan kanda Patrick. Tapos, SK han Barangay Banuyo, tapos SK Sangguniang Kabataan han Barangay Siha, and then Poblacion A, ngan Barangay Baras. Uy, ito, arisgaduhan in nga SK Barangay Baras. Nira Kap Tessie. Una, bulig pa daman hiya dinhi ta ira SK ka. Ito an Barangay Council, ilabi na it nga pagtaga, heto, kay tiin nga bagets. An pamilya. So, 2026 annual budget, adton SK an Pipilitan, Banuyo, Siha, ngan Barangay Baras. Tapos, an budget liwat, 2026 annual budget han Barangay Sabang Suribao. Tapos, Sabang South and Sungko. Igin-refer in ngada han komitiba han finance para siya adton magripaso. Kun diin chairperson hi Ate Kathleen, Attorney Kathleen Kainday. Nagbunga na gihap adton pag-partner han Committee on Finance with Budget Office. Nagkamay-ada ini hira hin mentoring han naglabay last year. Ngan corona pa ngani nga tuig. Mentoring ngada hadton mga kabarangayan, SK, Barangay Council, papag-craft hiton ira annual budget. So, magpapaka-submitan na hira on the dot. Iglalayon an boundary. Babawi. May na la kita 12 minutos. Maalas 5 na. Dida liwat an nasabi nga sesyon. Iyan, dida han, pahapyawan la naton. Tatalakay liwat ini naton hiton masunod pa naton nga edisyon hit Kasugbong ha Kahanginan. Dida han privilege hour. Napahimulusan ini nga privilege hour. Kasi dida hiton order and calendar of business hiton konseho, may-ada hit gin-alutaga hit privilege hour. So, han naglabay nga sesyon, ginpahimulusan ini nga higayon ni SPM ni Kuya Ian Galo, adton iya media statement, kasumpay hini na nga nanhitabo nga mga vehicular accident. Yun adton ginpakita ni Kuya Alquin kanina nga picture nga bagets naton nga SPM. Di ba, nagasusunod-sunod in nga mga aksidente ha kakalsadahan, nga usa adton pinakamarimadima nga aksidente nga nahitabo, an didi naman ha Basay han naglabay nga adlaw. Di ba, may-ada na aksidente nga van. Kun diin upat hadto an awat an kinabuhi. Kun diin hini nga upat, tulo hadto an mga Boronganon. Dida nasabi nga privilege speech ni Consi Galo, iya ginpaabot adton iya pagpaid condolences ngada han pamilya han nasabi nga mga kabugtoan naton nga nawat an kinabuhi dida han nasabi nga vehicular accident. Basta pasahe. Hi Kuya, hi Conse, hi Kuya Ian Galo, hiya po hini iton chairperson it Committee on Transportation. So, siring pa niya, diri adto nga pagpa-privilege, dida adton iya privilege speech, diri adto nga pag, ano ini, pagbasol hin hin-o man. Diri naman iya pag-exercise hin enforcement. Kundi usa kasi it function hiton SP, labi na hita mga komitiba, mahit nira gintatawag nga oversight, oo, function, oversight review. So, kun ano man nga ginkikinahanglan nga posible nga legislation nga makakabulig pagkamay-ada hin mga pagreporma han mga palisiya nga ma-sureness iton safety naton, hiton mga commuters, hiton masakay hiton mga public utility vehicles. An sud-an ngan tinapay. Uy, 1 minuto na nakalabay. Sud-an, magutom na kuno. Oy, balitaw, damo nga thank-you, Mamita Edith Achas, dida Sabang, Shaba, Marso 5. Sudyo. Sugad man kan Indes, pwede pa tumimpa og tomorrow, ngan kan Mamita Iday Beros. Higayon. Happy birthday iyo. Ngan tanan nga mga nagbe-birthday, malipayon nga pagselebrar adton iyo kumpleanyo ngan blessing pa more. Ngan damo nga thank-you nag-join ha aton nga live streaming yon. It niyo kinikita nga picture, staff po yan hiton SP Secretariat. It nagnunuta it nga mga gintatalakay nga sangka termo nga gintatalakay it konseho. Again, thank you ngay-an liwat ha, ngada hiton aton mga kasugbong dida SP Secretariat, aton staff ni SP Secretary, ni Kuya Abit, thanks much. Aton mga buhatan, an mga SPM, damo nga salamat. An damo nga thank you nag-join aton nga live streaming, an Mati Radyo, sugad kan Nani Mern and Company. Pakiantabay hiton masunod nga taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Aton po makakausa hi Ate Daisy, as in, Gandang Daisy Belizar. Kataliwan la, syempre, hiton aton pagbabalita, news update. Nga nangaran po hiton amon SM, kan Tita Ruth, Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, ngan kan Kuya Bubay, ngan syempre an aton didi super taking engineer, hi Kuya Alquin Baldonido, hiton Mantang Taft. Damo nga salamat. Magbabalita anay kita, news update. Ngan an aton nga nag-share nga balita, may kalabutan ini hadton pinakauri nga gintumara nga sesyon han Konseho han Syudad han Borongan, kun diin ira gin-approve adton amon 2026 annual budget in the tune of sobra 1.6 billion pesos. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Gin-aprubaran han Konseho an sobra 1.6 bilyones de pesos nga 2026 annual budget han syudad han Borongan durante han ika-34 nga regular session han Sangguniang Panglungsod nga pinangunahan ni Acting City Vice Mayor SP Member Maria Rosend Daza han Lunes, Pebrero 16, nga ginbuhat ha SP Session Hall ha syudad. An pag-aprobar han nasabi nga budget an panguna gintagad han mga magbaralaod han syudad hini nga sesyon. Ha privilege hour, gintagan hin duon ni SPM Congressman Ian Ervin Galo, chairperson han Committee on Transportation, an pagpapadangat hin condolences ngada han mga pamilya han upat nga indibidwal nga naawat an kinabuhi, kon diin tulo hini in mga burunganon han nahitabo nga aksidente ha Basey, Samar han naglabay nga adlaw. Ginsabi ni SPM Galo ini nga iya pagpahamtang ha plenaryo ha SP han nasabi nga isyu in diri pagbasol hin hin-o man, kundi an pagbuhat han ginkikinahanglan nga pitad in aid of legislation agod mapakusog an seguridad han publiko. Samtang upod han mga igin-refer hin tutungdan nga mga komitiba an pagripaso han 2026 annual budget hit masunod nga Sangguniang Kabataan ug Barangay: SK Barangay Pipilitan, SK Barangay Banuyo, SK Barangay Siha, SK Barangay Baras, SK Barangay A, Barangay Sabang Suribao, Barangay Sabang South, ug Barangay Sungko ha Committee on Finance nga chairperson hi SPM Attorney Kathleen Cainday. Ngan igin-refer ha Committee on Laws and Rules nga chairperson hi SP Member Chin Ibarbia an pagripaso han ordinansa han Barangay B, Ordinance Number 1 Series of 2026, nga an titulo, An Ordinance Establishing Tax, Fees, and Charges for Payong-Payong Food Stalls, Vendors, and Other Business Events and Activities to be Conducted within the Jurisdiction of Barangay B, Poblacion. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ang Presidential Broadcast Service.